Tenir l'amour à distance. L'homme, ou la femme, qui voit les choses comme elles sont tient le fanatisme de l'amour, si répandu dans nos manières d'être, et surtout de dire, pour un immense mensonge. 2. Il n'y a qu'un amour absolu, celui qui nous ferait donner, sans la moindre hésitation, notre vie. Mais le sans toi je meurs de la passion n'est le plus souvent que chanson-chantage. Ce qui est d'ailleurs fort heureux. L'être dont l'absence 8 jours nous vidait, 5 ans après, le souvenir de son visage et de nos étreintes s'est dissous. Et que dire de l'éternité du mariage? Nénette et Rintintin pour toujours? Rintintin en terre, Nénette inconsolable appelle le médecin pour un paix de travers et s'accroche encore 20 ans à l'existence. Baucis agonise et Philémon lorgne le corsage de l'infirmière. Voilà les choses de la vie, plus fortes que les mots de la chanson. Vilain. Me dira-t-on, vous rabaissez l'idéal. Rabaisser l'idéal fallacieux est le devoir du cœur qui se connaît et de l'esprit qui se possède. Que l'idéalisme soit angélique et le réalisme diabolique est une des idées qui ont fait le plus de mal à l'humanité. C'est le vrai qui donne des ailes. Sacrifier sa vie sans hésitation? À ce titre, il y a plus de sincérité dans le lien parent-enfant, dans l'union du maître et du disciple, dans la camaraderie d'armes ou d'aventure, dans le sentiment révolutionnaire, religieux ou patriotique, que dans l'amour-passion ou l'amour-mariage. L'homme, ou la femme, qui a compris cela est le siège d'une profonde conversion. La conversion au langage authentique du cœur et des sens. Il, ou elle, cesse d'abuser du mot amour. La réalité, l'honnêteté, la liberté s'installent dans notre vie sentimentale quand nous prenons le courage de substituer au mot amour les expressions exactes de nos attirances et de nos attachements. Quelle révolution du discours et donc des mœurs, et que de douleurs évitées, si nous remplacions ce mot creux par ses synonymes pleins. Chagrin et chaîne pour avoir appelé amour le désir. 2 existences déchiquetées pour avoir lâché ce grand mot dévorant quand il ne s'agissait que d'essence et de sympathie. La peur de la solitude et le besoin de tendresse, mis au compte de l'amour. Nommer folle amour une folie de possession. Confondre l'amour et l'agrément des habitudes à deux. Et, là-dessus, les tragédies de la jalousie, et tout l'inhumain des fidélités impossibles, parmi 4 milliards de corps sur terre. L'adulte, homme ou femme, dont le langage intérieur, et extérieur, tient le mot amour en réserve, qui ne dit j'aime qu'en les extrêmes occurrences où il ferait le sacrifice de sa vie, seul cet adulte est sans mensonge, et sans danger, pour lui-même et autrui. Oh! Certes, il est comme tout le monde, ça aime en lui, ça attache, ça s'éprend. Mais songe se tient à distance du ça, dans la prudente expectative du veilleur. Et il interdit au ça d'abuser du mot amour quand le je n'y est pas. Le désir n'est obscur que pour les inintelligents. Quelles circonstances internes et externes nous disposent à la chair? Cette mécanique est observable. Des êtres nous inspirent une envie d'une heure. D'autres, d'un mois, ou de 5 ans, ou de toujours. Le savoir. Et savoir aussi qu'une étreinte fugace peut rester en nous plus vivante que 10 ans de liaison. Connaître la vérité des corps. S'en accommoder. Mieux, l'honorer. Des bonheurs animaux que nous nous serons refusés, par embarras du cœur, considération sociale, mélange des genres, et, somme toute, maladresse et crainte de vivre, nous serons comptés à l'heure de notre mort comme lâcheté. Parmi ces milliards de vivants, combien de fruits adorables. J'ai toujours trouvé la consolation, le regain d'énergie et la fête en y songeant, et j'émerge de tout ennui si je me chante in petto un hymne à la génésie universelle, enfants du soleil, cueillons les pommes d'or. Les plaisirs, avec du sentiment dedans, sont comme les oiseaux qui ont une poche d'air dans le corps pour les aider à voler. Mais, là encore, que l'intelligence vous serve. Qu'elle nomme nettement les élans de votre cœur. La reconnaissance, la sympathie, l'affection, l'amitié. La complicité. L'admiration. L'estime. La tendresse. La confiance, etc. Toutes choses très dignes de soins appropriés, mais qu'il faut se garder de couvrir du mot amour, de réduire en panade sous cet étouffoir. Porter des sentiments sur mesure. L'amour est de confection. Qui est assez présent à soi, pour faire présent de soi? Certes, l'amour existe. Mais il est rare. Aussi rare que la sainteté ou le génie. Ne galvaudons pas son nom. Qui peut dire, je te fais présent de moi? Qui est assez présent à soi, pour faire présent de soi? Et enfin, il n'y a qu'un pur amour, vouloir le bonheur d'un être, alors qu'on ne s'attache plus à rien. N'avoir ni peur de vivre ni peur de mourir, ne souffrir d'aucun manque, se suffire à soi-même. Et s'adjoindre quelqu'un dans l'existence en désirant son bien. Il n'y a qu'un amour serein, quand plus rien ni personne ne saurait entamer ma sérénité. Quand la parfaite indifférence a été atteinte, alors je peux élire un être et y prêter une bienveillante attention. Une bienveillante attention, voilà l'amour. La littérature dit que l'amour se forme hors de notre volonté. Cela est vrai dans l'inexistence. Mais l'existence commence avec le non-attachement. Et celui qui a compris cela a compris qu'il n'y a pas d'amour sans volonté de l'amour. Tout le reste, justement, est littérature. Parce que nous abusons du mot amour, nous investissons dans le mariage de grands faux sentiments. Nos aïeux étaient plus raisonnables. Ils fondaient une cellule sociale et perpétuaient leur lignée. Ils mettaient plus de sacré dans cette affaire que dans le désir et la passion.
Et parce que nous abusons du sexe, nous voulons que dans le mariage soit toute la vie d'essence, dont le propre est d'être infini et multiforme, c'est vouloir que l'océan tienne tout entier dans l'anneau nuptial. Il y a quelque chose de sacré dans le mariage. Ce n'est pas le serment de fidélité, ce mensonge, cette inhumanité. C'est la résolution d'un homme et d'une femme à vieillir ensemble. À descendre ensemble la route de l'usure et des décrépitudes. À s'épauler tendrement jusqu'au tombeau. Tout couple est une impossibilité. Mais cette noble décision transcende les orages, les incompréhensions, les tromperies, les lassitudes. La ferme résolution de vieillir ensemble, alors les pauvres choses mouvantes de la vie à deux prennent un sens hiératique. Et, finalement, tenir cette promesse qui passe l'amour, voilà qui ressemble à l'amour, voilà qui est peut-être la plus belle forme de l'amour.